Pembalap Red Bull KTM, Pedro Acosta telah mengunci gelar juara dunia Moto2 tahun 2023. Pembalap ini menyita perhatian para pecinta balap dunia hingga sering disebut The Next Marc Marquez. Walau Acosta berhasil menyamai rekor kompatriotnya, dia ogah jika disamakan dengan juara dunia 8 kali itu. Pasalnya bagi Acosta, arah saat ini sudah berbeda dari masa kejayaan Marquez. Acosta lebih senang jika saat ini dia disebut Neo Pedro Acosta ketimbang Neo Marc Marquez. Semoga saja dia lebih baik dari Marc Marquez ya.